Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut Pinngortitaleriffiup innersuussutai marloriaammik qaangerlugit aammaarlutik saarullittassiipput. Sinerissammi qanittuani aappaagumut saarullittassiissutit 14.500 tonsiusussatut Pinngortitaleriffiup innersuussutigigaluarpai. 30.000 tonsilli saarullittassiissutigineqassasut Naalakkersuisut aalajangiuteqqammerpaat. Aappaagumut pisassiissutit ukioq mannamut sanilliullugit ikinnerupput. Ukioq mannami saarullittassiissutit 36.500 tonsiugamik. Pinngortitaleriffiullu innersuussutaanit marloriaammik amerlanerusunik saarullittassiineq peqassutsimut innarliinavianngitsoq Attumi saarullinniartartut ilaat isumaqarpoq. Pisassiissutilli sinerissap qanittuani saarullinnut suffisartunut sunniuteqarsinnaasut Pinngortitaleriffimmiit ernummatigaat. Ukuninnga aalisartut, tassa sinerissap qanittuani saarullinniat, aappaagu 30.000 tonsit tikillugit saarullinniarsinnaatitaapput. Naalakkersuisummi aappaagumut saarullittassiiqqammerput ilaatigut Pinngortitaleriffiup innersuussutaanit marloriaammik annertunerusunik. Den biologiske rådgivning, den forsøger at se langsigtet på det. Og hvis man Pinngortitaleriffimmiit siunnersuisarnitsinni siunissamut isigaluta siunnersuisarpugut. Taamaattumik siunnersuinitsinnit annertunerusumik pisassiisoqarpat taava aalisarnerup akilersinnaanerata innarlersinnaanera aamma qaninnerulersissinnaavaa. Saarullinniartartorli aarlerinngilaq. Uagut isumaqarpunga naamik ulorianartorsiut sinita sami suisaarulliissuugut, saarulliillu agiinnatillu mikinnatillu. Sinerissallu qanittuani saarulliit 25.000 tonsit ukioq manna tulaanneqassasut Naalakkersuisunit naatsorsuutigineqarpoq. Atuisut ilisimasaat aammalu uumasorsiut ilisimasaat taakkua aallaavigalugit Naalakkersuisut aaqqissuussiniartarput, tassanilu taanna aallaavigivarput inuutissarsiutip ingerlaarnissaa eqqarsaatigalugu taanna aalajangersimallutigu taamatut inissisimassasoq. Saarullinniarnerulli siunissaq ungasinnerusoq isigalugu akilersinnaanerata innarlerneqarsinnaanera Pinngortitaleriffimmit aarleqqutigineqarpoq. Og den er baseret på de undersøgelser, vi har, at vi har Tamannalu misissuisimanitsinni tunngaveqarpoq. Aalisakkat nutaat aalisarfinnut takkuttartut ikilinikuupput. Aamma naliliinitsinni sinerissap qanittuani aalisakkat assigiinngitsunit takkuffeqartarnerat eqqarsaatigisimavarput. Tassalu sinerissap qanittuaniit aamma avataaniit aggerfeqartarneri. Aalisartorli allaanerusumik isummerpoq. Saarulliit ila mikeraarami ukiumi ukiumi aamma piffissaq aalajangersimasumik takkuteriarlutik ilaanni takkunniarput. Ima kissassusaa peqqutaatillugu appartarlutillu qaffattaarput. Pinngortitaleriffiullu innersuussutaanik amerlanernik pisassiisoqartartillugu biologit atorfissaqartinneqartarsimannginnerpat. Taamatut oqarsinnaanngilanga, pisariaqartippagut ukua misissuinerit eqqarsaatigalugit, kisianni tassa taamatut ingerlaavartoqartussaassooq manna nuna. Taamatut inuutissarsiummik aalisarnikkut piniarnikkullu pingaarnerpaanik ingerlatitillugu. Saarullittassiissutigineqartuni 30.000 tonsiusuni 28.500 tonsit inuussutissarsiutigalugu aalisartunut, kiisalu 1.500 tonsit sunngiffimmi aalisartunut agguarneqarput. Tasiilami nunaqarfiinilu inuussutissarsiutigalugu piniartunut qilalugartassat qernertat 16-it ukioq naatinnagu ilaneqarnissaat piniartut kissaatigaat. Pisasseeqqittoqassagaluarpalli tamanna peqassutsimut innarliisinnaasoq aarleqqutigineqarpoq. Tunumi Tasiilami nunaqarfiinilu inuussutissarsiutigalugu piniartut 108 2018-imi qernertanik qilalugartassaat 16-it aamma siorna pisarineqanngitsoortut arfinillit oktoberimi tamakkerlugit pisarineqarput. Oqarsinnaavara tuunngitsoq piniartumut pisassiissutissatsigut iivi najoqqulaalitssugu soorlu iivi amerlattusaa pillugu qanoq joqquleqaraangatta iinni iinnginnarni taava aamma tuunnuuttarpaangai. Taamaattumillu Tasiilami nunaqarfiinilu piniartut Imiliarakku aajuku tikivillunga tikippaanga. Qeqertarsuup Tunuani aamma Qimusseriarsuarmi qilalukkanik qernertanik immikkut qilalungartasseeqqittoqareersorlu atsiornernik katerseriarlutik Naalakkersuisunut sapaatip akunnerata siuliani pisasseqqinneqarusullutik noqqaapput. Tamatta aasiit eqqatsaatsinni maani qilalukkanik tageqattaartarput ataasiakkaani, kisianni sermilinnga aasiit paqarpoq. Tasiilamili qilalukkanut qernertanut pisassat ilaqqinneqassagaluarpata peqassuseq taakani ulorianartorsiortinneqarsinnaasoq Pinngortitaleriffimmiit aarleqqutigineqarpoq. Jo, det vil det faktisk, fordi Aap, maannakkummi peqassuseq pisaqartoqartarneraniit appariartortinneqareerpoq. Taamaattumik pisasseeqqittoqassagaluarpat tamanna piujuaannartitsinertut isigineqarsinnaassanngilaq, qilalukkallu qernertat pioreersut suli ikinnerulernerannik kinguneqartussaassalluni. Tasiilap eqqaani 2016-imi qilalukkanik qernertanik kisitsinermi aamma Tasiilap imartaani 2015-imi kisitsisimanerit naapertorlugit Tasiilap eqqaani 800-ngajannik qilalukkanik qernertaqarnissaa taggiunneqarsimavoq. Og samtidig, den rådgivning er, at man skulle ikke fange en avalaks syd for Kangerlussuaq. Tamatumunnga ilanngullugu aamma siunnersuutigineqarpoq Tunumi Kangerlussuup kujataani qilalukkanik qernertanik pisaqartoqassanngitsoq Kangerlussuummi kujasinnerusortaani qilalukkat qernertat ikereermata. Tasiilamut qilalukkanik qernertanik ukioq manna immikkut pisassiisoqassanngilaq. Naalakkersuisut Tunumi aalisartut piniartullu peqatigiiffii tusarniaavigereerlugit aalajangiusimavaat Tunumi qilalukkanut qernertanut ukioq manna immikkut pisassiisoqassanngitsoq. Naalakkersuisut pisasseeqqinnginniarnerminnut aalajangiusimanninnerannut Tunumi qilalukkanik qernertanik pisanut nalunaarsuisarnermi 2004-miit ullumikkumut decembarip qaammataani qilalukkamik qernertamik ataasiinnarmik pisaqartoqarsimasutut nalunaaruteqartoqarsimanera tunngaviusoq aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisup ilaatigut nassuiaatigivaa. Decembarimi pisaqartoqartarsimannginnami, pisanik nalunaaruteqartoqartarsimanani decembarimi. Taamaammat naatsorsuutigaarput decembarimi immaqa qilalukkat nalliussimaattarsimanngimmata pisaqartoqartarsimanngitsoq. Taamaammallu pisassiisoqassanngitsoq. Kommune Kujallermi inuussutissarsiorneq pillugu siunnersoqatigiit Pilersinneqaqqammersut Narsarsuup siunissaa pillugu innersuussuteqarnissaq suliassaasa siulliit ilagaat. Tamannalu nunaqarfiup aqutsisuisa Narsarsuup siunissaa pillugu isumalluarnerulernerannik kinguneqarpoq. Narsarsuaq mittarfeqarfittut atorunnaarpat nunaqarfiup siunissaa pillugu nunaqarfiup aqutsisui ernumassuteqartuarsimasut massakkut isumalluarnerulersimapput. Neriulluarpunga taakkununnga aamma siunnersuisoqatigiit Pilersinneqartut sulinissaanut. Narsarsuup nunaqarfittut ingerlaannarnissaa Inatsisartuni naqissuserneqareermat nunaqarfimmi aqutsisut isumalluarnerulersimanerminnut tunngavilersuutigaat. Amerlanerussuteqartut isummernerat ataqqalugu maannakkut taava pisariaqarluinnarpoq qaniliiseqarnissaq nunaqarfittut ingerlaannarnissaa naqissuserneqarnikuummat. Narsarsuaq Kujataani silaannakkut angallannermi qitiugami angallattoqarluaraangat soorlu uani aallartarfik tikittarfillu ulappuffiusaqaaq. Mittarfittut atorunnaarpat illorsuit atorneqarunnaartussat soorlu akunnittarfik una ilinniarfittut atorneqalersinnaasoq nunaqarfimmi aqutsisut siunnersuutigisimasaasa 13-iusut ilagaat. Ilaatigut aamma taannaagoq atuartut piginnaasamikkut qaffassaaffigineqarsinnaanerat aamma periarfissat ilaat misissugassat ilaanikuugaluarpoq. Inissiarpassuit eqqarsaatigalugit atorunnaartut taakkununnga aamma siunniuffigineqarsinnaanera eqqartugaanikuugaluarpoq. Narsarsuullu siunissaa pillugu sukkanerusumik pilersaarusiortoqassasoq nunaqarfiup aqutsisuisa kissaatigaat. Neriussuungalu maannakkut taakku siunnerfiit ilaat iluatinnartortai aamma tassani siunnersuisoqatigiinni qaqinneqarsinnaajumaassasut aammalu aqutsisuninngaanniit peqataaffigisinnaajumaassavarput. Suut suliffiit ataavarnerusut siunnerfigisinnaaneripput nunaqarfittut toqqammavigisinnaassappatigut. Aasaanerani Narsarsuup mittarfiani Hotel Narsarsuarmi suliffeqarfinnilu allani sulisut amerlanerpaagaangamik 120 missaanniittarput ukiuunerani ikinnerusarlutik. Narsarsuarmilu suliffeqarfimmik pisortat ingerlatarisaanik arlaannik aallartitsisoqarpat Narsarsuarmiut allarluinnarmik suliffittaarsinnaasasut nunaqarfiup aqutsisuisa, suliffittaarsinnaasasut nunaqarfiup aqutsisuisa neriuutigaat. Taakkuupput ukiorpassuit sungiussimasut Narsarsuarmiunit inuuneqarnermik aamma nuannarilersimavaat ukiorpassuit niaramikkit. Taava periarfissinneqartuugunik allamik taava ilimagivara taqqamaniiginnarsinnaasut suliassat sukkasuumik ingerlasinnaasut. Kalaallit Airportip piffissalersuineri malinneqassappata 2023-mi Qaqortumi mittarfissaq piareerpat Narsarsuarlu qulimiguulinnut mittarfinngortinneqarpat Narsarsuarmi suliffiit qulit missaannaanniilissasut naatsorsuutigineqarpoq. Lars-Erik Mathiussenip anaanani najugaqatigisani toqummat inissiamik najugaqarfigisaminnit anisariaqalernera tallimanngormat siuliani oqaluttuaraarput. Angerlarsimaffeeruttup tamanna kissaatinngikkaluaqaa. Taamalu pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu peqqussut allanngortinneqartariaqartoq Inuit Ataqatigiinnit Inatsisartuni ilaasortap oqaatigaa. Lars-Erik Mathiussenip anaanagigalua maani pisortat inissiaataanni attartortutut allassimavoq. Erniusullu ini qimattariaqalerpaa. Kipiluttunaqaaq qanuunoq. Peqqussut una malillugu katissimanngikkaluarluni inuk inissiami attartornermut isumaqatigiissummi atsioqataasimanngikkaluarluni sivikinnerpaamik ukiuni marlunni inissiami nalunaarsorsimaguni inissiamik nangitsisinnaavoq. Lars-Erik Mathiussenilli arnami inaani najugaqartutut nalunaarsorsimanerata ukiut marlunngornissaannut qaammatit qulit amigaatigigamigit inissiaq qimattariaqarpaa. Innuttaasut ilaannut peqqussutip taama nalaataqartitsisarnera pillugu Inatsisartuni sanaartornermut ataatsimiititaliami siulittaasumit paasilluarneqarpoq. Soorunami paasitoorsinnaavara uani tassa paasisinnaasakka malillugit ilaqutariinnermi nappaammik eqqorneqarnikkut taavalu kingornatigut toqumik kingunilimmik, uani taamatut killittoqarneranik pisoq soorunami ajuusaarnartuuvoq. Inissianik attartortitsisarneq pillugu peqqussut 2005-imeersoq ullutsinnut naleqqukkunnaartutut Inuit Ataqatigiinnit nalilerneqarpoq. Isumaqarpugut ullumikkut naleqqukkunnaarput tamakkua pissutsit, eqaannerusumik aamma qeratannginnerusumik ingerlatsisariaqarpugut, aporfilersuinnginnerusumik aamma artukkiinnginnerusumik isumaqarpugut uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aaqqissuussisariaqarluta tamakku tungaatigut. Naalakkersuisuutitaqartullumi isumaqatigiissutaat pisussaaffiliisoq Siumumeersoq Anders Olsen isumaqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnermi maannakkut isumaqatigiissummi ilaatigut isumaqatigiissutaanikuuvoq ineqarnikkut aaqqissuusseqqinneq ingerlanneqarumaartoq. Taamaattumik aamma immikkut uunga qulequttamut tunngatillugu suliaqartoqarnissaa taanna aamma naatsorsuutigisariaqarpoq. Peqqussutip allanngortinneqarnissaa Lars-Erik Mathiussenip kissaatigaa. Sanaartornermut ataatsimiititaliamit peqqussut misissugassaqqissoraat. Isumaqarpunga nalilersugassaasut maannakkut peqqussut taanna. Uuma peqqussutip 2005-imeersup allanngortinnissaa partiit allat tamaasa suleqatisereerusuppagut, neriullalu taamaalluta suleqatiginnitsigut uuma peqqussutip ullumikkut naleqqukkunnaarsimasup taamaalluni aaqqinneqarnissaa angusinnaallutigu. Ilulissani Upernavimmilu politeeqarfinnik nutaarluinnarnik aasaru sanaartortoqassamaalerpoq. Taakkumi politeeqarfiit illuutai ajorluinnartumik inissisimasut ingutsigassaannanngorsimasutullu nalilerneqarput. Ilulissani politeeqarfik una nutaanngilisimagami ullutsinnut naleqqukkunnaavissimavoq. Vores detention ligger i kælderen, og Isertitsivipput naqqup ataaniippoq. Tigusarinnissimatillutalu amukaassiniaraangatta majuartarfikkoorunniarneri navianartorujussuusarpoq. Ilulissani politeeqarfik nutaanngorpat isertitsiveqarfiit navianannginnerusumik inissisimalissapput aammali politiit kialaarnerulernissaat neriuutigineqartunut ilaavoq. Vi har haft store udfordringer med nogle af Kalaallit Nunaanni politeeqarfiit arlallit illutai ajoquteqangaatsiarput. Soorlu Ilulissani politeeqarfimmi 48 ajortittarmat illup ilua qianarsinngaatsiartarpoq. Ikeqqaartinnagulu suliffigiuminaassisinnaasarluni. Ilulissani Upernavimmilu politeeqarfiit qanoq isikkoqassanersut titartarneqaleruttorput. Uanilu takusinnaasarput tassaavoq Upernavimmi politeeqarfissaq. Ukiorpassuarni politeeqarfinnik nutarterinissamut pitsanngorsaanissamullu kissaateqareerlutik piviusunngornissaa isumalluarfigaat. Men altså, jeg mener absolut, det er realistisk, at vi Piviusorsiorpalaarsorivara ukiuni sisamani tallimani politeeqarfinnik pitsaasunik sanaartortoqareersimanissaa ulluinnarnilu maanna ajornartorsiutigisartakkavut aaqqiivigineqarsimanissaat. Politeeqarfinnik nutarterinissamut 20 millionit koruunit tungaanut aningaasartuuteqarnissaq naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasallu taakkua Danmarkimi inatsisinik atuutsitsinermut ministereqarfimmit aningaasaliissutigineqarput. Juullinngilaataani ujarak una nassaarinnittumut 55.000 koruuninik iluanaarutaavoq. Nuna tamakkerlugu ujarassiornermik soqutigisalinnut unammisitsinermi ujarassiorimi ajugaasut pingasunngormat ualigaa saqqummiunneqarmata Kangaatsiameersoq Uliina Timothæussen ajugaasuuvoq. Aatsitassanullu naalakkersuisumit pilluaqquneqarpoq. Tassalu 55.000-inik aamma aningaasartalinnik ujarassiorut 2018-imi taamaalillutit ajugaasutut nalunaarutigineqartutut oqaatigisinnaavara. Pilluakutsukutsoorpit? Qujanarujussuaq. Qanoq ippit? Nuanneq, pissanganaq. Aatsitassanut sulisoqarnermullu naalakkersuisoqarfimmi ujaqqat uku aningaasannassutaasut nerrivimmut iliorarneqarsimapput. Naleqarnerpaatullu ujarassiuunit toqqarneqartoq ilaatigut kuultimik akoqartoq maani Ilulissat Avannaaniittumi Kangerluarsuup Qeqertaani nassaarineqarpoq. Immikkuullarissutaa ajugaaneranullu pissutaasoq ujarassiuup ima nassuiarpaa. Kuultaqarfik imaattoq ilisimarinngisarput nassaarineqarpoq taamaalluni taavalu, taavalu tikkuussisuusinnaavoq, imaattoq, nassaarfiup eqqaani, taamaattumik kuulteqarfeqartoq. Aamma imaattoq, ajugaassutaasunut allanut naleqqiullugu ersarivissumik inissisimavoq. Imaattoq, kuultimik ima kanngussamillu akoqarluarnermik taavalu aamma pinngoqqaat pismutsi. Ujarassiorut 2018-imut ujaqqat 914-it nassiunneqarput, inuillu arfineq-pingasut akissarsitinneqarlutik. Akissarsiassap annerup tullianik 25.000 koruuninik naleqartumik Narsameersoq Naja Nukalun Mølgaard akissarsitinneqarpoq. Taassuma ujarak nassiussaa Narsamit kimmut 10 kilometerisut ungasitsigisumi qeqertameersuuvoq. Ujarak ilaatigut kulstoffitaqarpoq. Tasiilameersup Alvita Maratsip ujarak una Sermiligaap eqqaani nassaava, aliguuvoq sylfiditalik kuultitaqarluni, kanngussataqarpoq bismutitaqarlunilu. Taannalu akileraarutitaqanngitsumik 10.000 koruuninik nassutigaa. Ujarallu nassaani takugamiuk neriunaateqartutut nalilersimavaa. Eqqarsaatigaara misilittagaq angaanga natsiittilermat tusaamagakku. Misilippagami natsiittugu. Alvita Maratsi ujarassiorut 2018-imi ajugaasut ilaattut toqqarneqarsimanini nuannaarutigaa ullumilu pisussamut pissangasimaqaaq. Pitsangaqaava, iluamik unnuaq ilanngaanngilanga. 3 timer ilanngaassimavuga pissanganarmi. Aatsitassanut suliffeqarnerup naalakkersuisoqarfimmilu Danmarkip Kalaallit Nunaatalu ujarassiornermik misissuisoqarfiani ujarassiortutut atorfillit ajugaasunik toqqaasuupput. Maannakkut timersornerup iluani sammisaqalaassaagut. Nunatsinni suloqarnermik pissartanngorniuttarnerni ilisimaneqarlualereersoq uani qaammammi Danmarkimi efterskolertut pissartanngorniutsinneqarneranni ataasiakkaarnermi iligiiaarnermilu pissartanngortoq 16-inik ukiulik juullisioriarluni illoqarfimminut angerlalaarnermini sungiusartoq naapilaassagatsigu. Tina Amassen Rafaelsen mikisuullunili angajoqqaani ilagalugit timersortarfimmi badmintonertalerpoq. Tassami Tinap angajoqqaavi tamarmik Aasianni siloqartartut peqatigiiffiani ilaasortaaginnaratik siulersuisuni ilaasortatut peqatigiiffimmi ingerlatseqataasuupput. Qatussariinnarpara. Angajoqqaakka ila badmintonertartuupput. Taava sungiusarnerisa nalaani tassa aallarteqqaarpunga nitsinut anaasineq arsaariileriarlugu. Tina maannakkut Rønde Efterskolemi atuartuuvoq. Rønde Efterskolemiinnerminilu suloqarneq sukumiisumik ingerlallugu atuarfinilu iluareqaa. Assorujussuaq aamma oqaatigineqarpoq Rønde Efterskole badmintonertartunut pitsaanerpaatut inissisimasoq Rønde Efterskole. Taamaattumik aamma atorluaavunga. Atorluaaneralumi naqissuserniarlugulusooq uani qaammammi Danmarkimi efterskolertut pissartanngorniutsinneqarneranni Tina ataasiakkaarnermi iligiaarnermilu ajugaavoq. Normu et-inngorami qanoq misigisimavit tassa? Yes. Rønde Efterskolemiitilluni unammisartutut eqqarsarluarsinnaaneq ineritissimavaa. Qanoq eqqarsaruma pitsaanerua, timersorniinnaanngitsoq aamma eqqarsartaatsikkut. Soorlu assersuut positiv attitudeqarluni. Akisussaaffimmik tigusisinnaaneq, qanorsuarluunniit kukkutigigaluarmat ajunngitsumik taarsiinnarlugu. Unammisaraannilumi ilaanni pikkunarsinnaasarpoq. Qamuunali nukittuujunissap angunissaanut iluaqutissaqartoq Tinap ilikkarsimavaa. Iluaqutaasorujussuusarami yogarneq. Taava yoga misilillatsiarpara aamma malugivara iluaqutaasoq ilimagisanni soorlu yoga iluaqutaasoq. Ilinniartut juullimi atuanngiffeqarnerat ilaannut aallarteriivippoq. Taamaattumillu ilinniartut ilaat illoqarfigisaminnut juullisioriakaaleruttorput. Nunarpullu isorartummat ilinniartut ilaat avinngarusimanerusuneersut ilinniartut ineqarfiini juullisiortariaqartarput. Niuernermik ilinniarfimmi Qaqortumiittumi ilinniartut ilaat illoqarfigisaminut juullisioriarsinnaanngitsoq naapipparput. Harald Danielsen Ittoqqortoormiineersoq niuernermik ilinniarfimmi ilinniagaqartoq illoqarfigisaminut juullisioriarnavianngilaq. Naammaaniinnasunga juullimi. Tassa angerlarsinnaraluarpoq kisianni ajorpasinngilaq. Misigisassaavarmi aasiit. Soraaruma ilinniakkeriguma. Angerlarsimaffimminilu juullisiorusukkaluarpoq. Ilaquttakka qanigisallu ornikkusukkaluarakkit. Tamannalu ilinniartuugami akissaqartinngilaa. Akisuukuluuvoq. Siumut timullu 10.000 qaangerlugu. Aamma islandikkoortaratta Tunumuka Ittoqqortoormiinik karaangatta. Aaqqissuussineq. Ilinniartulli ukiumut ataasiaannarlutik illoqarfigisaminni atuanngiffeqarnissaminnut ilinniarfimminniit akiliunneqartarput. Apeqqutaasarami nammineq sommerferiemi taanna atorusunnera feriefrirejse immaqaluunniit juleferie. Harald Danielsenilli aasaanerani atuanngiffeqarnissaminut akiliunneqarnissani qinersimagamiuk ilinniartut najugaqarfiani najugaqatinilu pingasuullutik juullisiussamaarput. Taava kollegiani maani nereqatigiinnissuugut kollegiaqatigiilluta. Tassa taama. Juullisiorianngitsoortartullumi ataatsimoortartut ilinniartut najugaqarfiini pisortap ilisimavaa. Tassa nammineq soorlu kollegiartut atuaqatigiissimaneq imaluunniit ilisarisimasariikkanik taava nammineq taanna juullisiornissarput aaqqissuuttarpaat ataatsimoorlutik. Aallalinngitsoq immaqa maani. Harald Danielsenillu angerlarluni juullisioriartussaanngikkaluarluni juullikkunni naalagiarsinnaanissani eqqarsaatersuutigaa. Naalagiarusussinnaavunga maaniiginnassaguma, kollegiamiiginnassaguma. Taava anerusulaarluni nikilaarluni maaniiginnarnani. Juullikkunnili atuanngiffeqarneq ilinniartut atorluassagaat ilinniartut ineqarfiini sullissisut qularutiginngilaat. Ulapputtorujussuunikuupput ukiut naannissaata tungaanut misilitseqattaarlutillu ilai pinikuupput. Taamaammat qasuersaarlugassappat malunnartarpoq ulluinnarni ukiut imaasinerani pisariaqartittaraat qasuersaarnissaq. Taamaammat atorluassagaat nalinanngilaq. Harald Danielsenilu juullikkunni angerlarsinnaanngikkaluarluni qujanartumik ilaqutaqarpoq ornitassaqarlunilu. Pilersaaruteqanngilanga juullikkunni. Kisianni Qatanngutigiit maaniittut ornissavara. Pulassavara. Qaqortumi ilinniartut juullisioriarlutik aallarsimanngitsut naalagiaqatigiissinneqartarput tamannalu tallimanngormat ingerlanneqarpoq. Juulliaqarnissaanut ullualuinnanngorput. Juullikkullu ilisarnaataasa ilaat tassa pinnersaatit juullerpaluttut sumi tamaani takussaapput. Uku orpiit ungasianiit nalinginnaarpasikkaluarput. Qanillillugilli allarluinnaapput. Atagu takulaariartigit. Orpiit qisummik palettimit sanaajupput Nuummilu Kofoeds Skolemi sanilitsitsisartup nittartakkatigut assassornikkut ilaagassanik isumassarsiorfimmi orpiit tassunga assingusut nassaarigamigit Kofoeds Skolemi ilinniartunut saqqummiuppai. Sananissaanullu isumaqatigeeriarlutik Nuuk imersaaffigaat palettinik pisinnaasaminnik atorunnaagaqarnersut. Taava pissarseriataarpugut amerlasuunik palettinik. Taava taakku palettit ima ilinniartunut takutippara isumassarsiaq taanna aniseriarlugu taava pissagalluta misilipparput sanagatsigu taanna pilattoriarlugu, sioralillugu, sukkinnarunnaartillugu, qaajasuterlugu, qullilerlugu, qalipallugu. Assorujussuaq nuannarineqartorujussuuvoq taava Nuup imeq taanna tunniussisiummat siullerpaajullugu tuninikuuarput. Nuannarineqartorujussuuppummi Kofoeds Skolemilu ilinniartut ikioqatigiillutik sanaartoriaramik 15-it piareersimatsiaannaraat ingerlaannaq tamarmik pisiarineqarput. Nuummilu suliffeqarfinni assigiinngitsuni orpiit taakku sumi tamaani takussaalerput. Pingaartumik makku suliffeqarfiit imaat takoriaramikku soqutiginnittorpassuit saaffiginninnikuupput. Ukioq manna sananialeratsigu isumaqatigiippugut 15-innaat taakkua 15-it qanormi taava ingerlatigissanersut. Tassanilu aamma takuarput ingerlaannaavik soqutigineqartorujussuusoq. Allaat sanaqqittariaqarluta. Kofoeds Skolemi sanilitsitsisartup orpiit palettimik sanaat piumaneqarluarmata aappaagumut juullernissaanut amerlanerusunik sanaartortoqarnissaa siunniukkitsik oqaatigaa. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Juullisiorluarisi.